Tá muid a chun fólam, cecha le teailí a choingeáil inis. Tá chlár teailí am seo, agus úsáid chlár teailí dal ná chun tafad a choingeáil go eolas. Agus tá muid a go úsáid chun tafad a choingeáil go méid uaireantaí a hagan gach éidir dísle i níos. Inis tá díslí am seo, tá siad sa muiciad am seo agus má go le rá agus feicimid cehéadúir a hagans cholle cheán acu i níos. Nis, tá trí agus dóhain. Nis camuid a sin a chlárú ar gclár teailí, trí agus dó, agus ní lá nach stíocha a tharns, stíocha teailí, le cholle cheán. Nis duna muid ríiste, agus feicimid, nis tá sé agus cúigeang. Nis, camuid a sin a chuir ar gclár teailí. Sé agus cúig, éintach. Nis duna muid ríiste, is seaach sa muiciad lob, má go le chrág má, agus fan go bheicimid. Tá trí agus ceathair ang an tám seo. Bhí trí ang hána, mar sin chuirma stríocha eile in sin, agus in sin tá ceathair ang. Nis chuirma seaach ríistead, agus feicimid. I ríis tá trí ang, agus tá sé ang. Ní ra sé ang fós, ó bhí sé ang fós. Chuirma sé in sin, agus chuirma trí in seo i ríis. Isteach lob ríist, i do chrág má. Nis. Agus a rud céan a ríist. Trí agus sé i ríis. Sé agus trí. Is fan bheicimid an tám seo. Tá sé ang ríis, agus in sin tá cúig ag an tám seo chomá céile. Mar sin chuirma cúig ar a gclár teailí, agus in sin chuirma sé ar a gclár teailí chomá céile. Is isteach lob ríist, is cáma máchad. Inis tá trí ang ríist, agus tá ceathair ang chomá céile. Chuirma ceathair in seo, agus in sin tá chuig stríocha ang go dtí seo, na cheir chin ang go dtí seo le haid trí, ach tá me gur ceann amháin a líana, mar sin cad líana sma. Cáma stríocha a chur chraid mar sin, sinna chuí a gcláiríonn tú, ibre cúig ar a gclár teailí. Inis, tá má gala na hifrechaí sin ar fád a scríobh síos, inis ní bhfuil muid ibre chéan chorbe, mar sin chuirma náid, fuair ibre dó, úr amháin, trí, cehéadúir, cúig má sib, cear faoi ró, chuirma ibre dó in sin, trí faoi ró tá brónarm, cúig faoi ró chomá céile, agus i ríis sé fuair a sin, chearúra. Inis, cúpla ceist am áise. Cén uimhir dísle is minicí a tháinig níos? Uimhir a trí. Inis, cén uimhir dísle is anamh a tháinig níos? Breanna go cuairmach, hían mar níor tháinig sé níos chorbe.